Ӕфсӕнвӕндӕгты кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ профессионалон бонмӕ. Уый агъоммӕ ацы къабазы хуыздӕр ӕстай кусӕджы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Се хсӕн слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ инженертӕ. Бузныг сын загътой, сӕ куыст бирӕ сты, зӕрдиагӕй кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ ма сӕм кастысты зынаргъ лӕвӕрттӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕнвӕндӕгты къабазы 2000 адӕймагӕй фылдӕр кусы. Сӕ бӕрӕгбон Уӕрӕсейы снысан кодтой 1896 азы. Уӕд император Николай Фыццӕгӕм бафыста уынаффӕ, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы райдайой ӕфсӕнвӕндӕгтӕ аразын. Адӕм ӕрӕмбырд сты абон мӕнӕ ВРЗ-йы клубы. Нысан кӕнынц хуыздӕр кусджыты. Мӕ мах фӕнды, цӕмӕй тынг ӕнувыддӕр каст ӕрцӕуа сомбоны. Уымӕн ӕмӕ тынг зын куыст у. Рӕуӕг куыст нӕу уый. Ӕмӕ дзы бирӕ кусджытӕй кӕдон нысангонд нӕма дӕр не рцыдысты. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уыцы кусджытӕн дӕр сӕ ном ард ӕрцӕуа.